Kedamtang Paipai niphai 20 arni Phuloni Cooperative LAMPS along ningkan pho apharman Board of Director kilik padoponsi bang 13 abangphu abangphi atum chepahai ponlo. BOD along kehai pon atum aphan kehok pon alo setame MLA Dorsing Ronghang pen EM Kangbura Killing arideng pensi pi pajir pon rintilo. Bonta kedamtang Paipai niphai 23 arni Congress, CPIML lapen ASDC rat chari asong atum chelangpetsi pherangke amei padopon. BJP rat chari asong atum abangke bang aphan kechokche abangke jongdun thek. Bonta amethang atum akechokche abangke chelangpon thekthe. Athe LAMPS kilik ahut kehai atum aphan kehok alo kipiponji ke EM, MLA atum le kipipon nangji kali. Lake aron ave pusi Phuloni Congress Mondol asai hem along pherangke amei kepha ahut ningjepon. Cooperative Society laso bylaw aron karkan lo, lasi lahai winner certificate abangke lake returning officer atumsi ronvek nangji. Lake mane minister, mane EM, mane MLA ason keron aron ave. Athe kedamtang MAC election ahut tame nelitum aphan tame la kehai atum aphan tame winner certificate abangke komane minister le lahai certificate keron kali, returning officer la DC si halaso ahut kehai winner certificate keronpon. Lasi ladak abangke la ruling atum BJP atum chokchedetlo. Lasi labangke nelitum pinrem lo. Nelitum ASDC, CPIML lapen Congress along kedo atum aphan setame bangso LAMPS kilik along vote nangkipidun atum aphan an setame pherangke amei along pen kachoro pajirpon. Nelitum Congress, ASDC, CPIML nelitum kerem nangkok kehai un-edet ajok ajoine ke lahelo je nelitum ASDC, CPIML, Congress a-chair abangke nelitum aphan ke maximum a-chair holder aphan nangthan-iklaplo, alanglitum chepahaiji aphan, lasi nelitum chair holder ahokpet ahokpet atum aphan nangthanpet ajoinesi nelitum isi pen kerem dam nangkok lahelo, lapen BJP atum abang kechepahaiji aphan abang alanglitum abang akimi arta kekom kekom tame a-vote chair chethapon relo. Bangso pherangke amei along Congress asong pen Dorsing Teron, CPIML Phuloni Area Committee chunbang anparta abarim MAC Bidya Sing Teron, ASDC pen Constituency Committee rap chunbang Sotro Sing Teron pen kedanglok pinnangan atum chetongdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.